Aallakaatitaq Air Iceland Connect suleqatigalugu piviusunngortinneqarpoq, tikilluaritsi. Avannamut sanilitsinnit aallartippoq, isiginnaarluarisi. Komið sæl og velkomin í þáttinn okkar Nágrannar á norðurslóðum. Takusinnaasassitut massakkut tassa Islandimiippunga, tassa Akureyrimiippunga. Iluatsillugulu suleqatigisagut tassa N4-minngaanneersut, massakkut unnuk manna saqqummeqatigiissavakka. Já, Natan er að koma hingað til Akureyrar í fyrsta sinn og þess vegna ákváðum við að taka kynninguna saman. Tassa massakkut ila Islandimiippunga Akureyrimi, tassa Islandimiittaarnikuuvunga arlaleriarlunga, kisianni aatsaavissuaq massakkut Akureyri imatut tikippara. Taamaammat suleqatigut N4-minngaanneersut naapillugit nuanneqaaq. Við erum mjög glöð að vera að gera þessa þætti saman með KNR og erum mjög þakklát fyrir þessa heimsókn. Aallakaatitsinitsinni plastikki qanoq atorpallaarnaveersaarneqarsinnaanersoq pillugu Facebookikkut qupperneq soqutigineqarluartoq Plastic's Not So Fantastic pillugu takusarissaagut. Frá Grænlandi kynnum við okkur nýstofnaðan Facebook-hóp, Not So Fantastic, sem fjallar um að draga úr plastnotkun og gefa ýmis ráð til þess að draga úr henni. En mikill áhugi er á umhverfismálum meðal Grænlendinga. Aamma Nuummi apisimaqisumi nivattut malinnaavigilaassavagut. Þá fylgjumst við með snjómokstri í Nuuk, þar sem snjóað hefur mjög mikið að undanförnu. Innermik anitsisartut pillugit Stykkils Olmorimi katersugaasivik alakkassavarput aamma kinisimaarfik Víkbað Islandip kangiatungaani Egilsstaðirimiittoq alakkassavarput. Við förum í Eldfjallasetrið í Stykkishólmi og kynnum okkur nýjasta baðstað Íslendinga, Vökbað við Egilsstaði. Stykkishólmurimi katersugaasivik arlalitsigut pingaaruteqarpoq. Haraldur Sigurdssonip anitsisartulerinermi aningaasaqarnermilu ilisimatuup katersugai tassaniipput. Sulinermini angalasarnerminilu katersorsimasai. Katersai imaannaanngitsorpassuupput, eqqumiitsuliallu kusanartut, atuakkat ujarassiornikkullu nunap assingi. Filmit sorpassuillu innermik anitsisartunut attuumasinnaasut tassaniipput, qalipakkat allatallu, nunarsuarmi tamarmi anitsisartuneersut, aamma itseq eqqumiitsuliat tassaniipput, Indonesiamit, Mexicomit, Amerika Qiterlermit allanillu. Stykkishólmimi anitsisartunut katersugaasiviup illutoqaani alutornartumiippugut. Inuit maani sulerisinnaappat, suullu takuniarneqarsinnaappat. Oqareernittut illu pisoqarujussuuvoq, 1901-imi sanaajulluni, tassalu ukiut hundredet sinnerlugit matuma siornagut. Isiginnaartitsisarfiusimavoq filmeriartarfiullunilu, maannalu innermik anitsisartunut katersugaasiviuvoq. Tassaavoq innermik anitsisartunik ilisimatuup Haraldur Sigurdssonip namminerisaminik katersugaasivia. Eqqumiitsuliarpassuupput takuneqarsinnaasut Islandimeersuinnaanngitsut nunarsuarmiilli tamanit. Anitsisartut qanoq kulturitsinnut ilaanersut paasisaqarfigalugu qanorlu oqaluttuarisaanitsinnut ilaatigullu sunniuteqarnersut. Ilisimatusarneq eqqumiitsuliornerlu ataqatigiissinniarpagut, makku eqqumiitsuliat kusanartorpassuit sumi tamaani nivingasut anitsisarnikkullu atortut Haraldurip nunarsuarmi tamarmi ilisimasassarsiornerminit katersarai. Oqarputit nunarsuarmi tamarmeersut, Islandimi anitsisartuniinnaanngitsut. Around the world we have segments and artifacts from Tambora. Nunarsuarmi tamaneersuupput, soorlu Indonesiami Tamborameersoqarluni, Kamtjatkamit eqqumiitsuliaq Japanimiillu Haraldurip misissuinermini katersai. He's very focused on, of course, on his research, what he did, and he traveled the world following this. Haraldurip nuna anitsisartullu uummateqarfigai. Illimmi? What about you? Yeah, I'm very passionate. Uangattaaq uummateqarfigeqaakka, alutorilluinnarpakka, immaqa maani aallartinngikkallarama eqqarsaatigisorsuuneq ajorpakka, eqqumiitsuliornerulli oqaluttuarisaanera ilinniarsimavara, taamaattumik eqqumiitsulianut soqutiginnittuuvunga. Maani sulileramali soqutiginerulersimavakka, takuniaasullu apeqqarissaartarput, Haraldurillu ilinniartilluarsimavaanga, taamaalillunga geologimut tunngasut soqutiginerulersimallugit. Soqutiginarluinnarpormi takusinnaallugu innermik anitsisartut qanoq annertutigisumik nunarsuup oqaluttuarisaaneranut sunniuteqarsimanersut. They can start a revolution, you know, the Laki eruption, right? And now you're on Snæfellsnes. Maannalu Snæfellsnesimiipputit, Snæfellsnes tunuliaqutaralugu. Aap, allaanngilaq filmi Vulcano. Jules Vernep atuakkiaani nunarsuup iluanut angalaneq allassimavoq Snæfellsnes anitsisarunnaarsimasoq. Iluanili nuna sajuttarpoq. Taamaattumik oqartoqarsinnaagunanngilaq anitseqqinnavianngitsoq. Snæfellsjökull kingullermik anitsivoq ukiut 1100 matuma siornagut, taamaattumik nalunaqaaq. And yeah, who knows? Who knows? But what about the Anitsisartunut katersugaasivik aasakkut ukiuuneranilu ammasarpa? Yeah, we try to keep it running for full time during the year. Aap, ukioq kaajallallugu ammatinniartarparput. Ukiuni kingullerni marluk pingasuni ukiuunerani sapaatit akunneranut ulluni tallimani ammatittarparput, sapaammi ataasinngornermilu matoqqatillugu. Maani najugalinnut sapaatit akunneri sanaanerini ammatikkusuttarparput, tallimatungaanut ammatillugu, aasaanerani ullut tamaasa ammasarpoq. And the summer, of course, is daily. Kikkut katersugaasivimmut takuniaasarpat, taamaallaat takornariat, aamma maani najugallit takuniaasarpat? Ilaannikkut nunaqavissut aamma takuniaasarput, amerlanerilli takuniaasimapput katersugaasivik ilisimallugu. Amerlanerit takornariaapput, soorlu takuniaasut 95 procentii. Islandimiut takuniaanissaq soqutiginartissagaluarpaat, Islandimimi anitsisartut ilisimalluarlugit isumaqartarpugut. Maanimi taamaallaat Snæfellsnes Islandilu pineqanngillat. Nunarsuullu oqaluttuarisaanera. Just about Iceland, it's just Taamaappoq, nunarsuarmut tamarmut tunngavoq. Takornariallu ilisimaneq ajorpaat, isumaqartarput iserunik innermik anitsisumik takussallutik, arlaannik takorannersumik. Maannakkorpiaq qimerluukkavut isumaqarpunga nunarsuup oqaluttuarisaanerani nunap allanngortarneranut takussutissat soqutiginarnerpaat. Aajunalu innermik anitsisartoq Tambora 1815-imi anitsisoq pillugu nunarsuup silaannaanik allanngortitsisoq. Soorlu oqaatigereeripput allanngortitsilluinnarsinnaapput, unalu taamaattut ilagaat. Ukioq 1816 aasanngitsoortutut taaneqartarpoq, qiianarluni naasoqarani inuillu kaallutik. Uku marrarmik niaquusat kanngussammillu puuguttat Tamborap eqqaani illoqarfeeqqameersuupput, inuit 10.000-it tassani najugaqarsimallutik, anitsisoqarneranili tamarmik toqullutik, arsakunik matuugaallutik. Aajuku tassannga amiakkutuaasut. Haraldurip misissorsimavaa anitsisartup eqqaani inuit taakku qanoq toqusimanersut. Isumaqarpungalu inuit amiakkuinik aamma nassaarsimasoq Islandimulli assartornissaanut akuerineqarani. Finding something that belonged to them, and that's what we have right here. I think he found as well some bodies buried, but I don't think they allowed them to take them. Makku Indonesiami Krakataumeersuupput, tassalu nunarsuup oqaluttuarisaanerani innermik anitsisartut annersaat, anitsisoq allaat Australiap avannaani tusaaneqarsinnaasimavoq. Oqaatigineqareersutullu nunarsuarmi anitsinerit annersaat inuit 120.000-it inuunerannik naleqarpoq anitsinerup kingunerisaanik tassaarsuaqarneratigut. Uanilu assimi tassaarsuaq takusinnaavat Andy Warholip qalipagaata qulaaniittoq. Takusinnaavat tassaarsuup 30 meterinik portutigisunik maleqartup orpiit uppikaatikkai ungataalu Krakatau imaanit nuisimalluni. Anitsinermi tassannga assit kusanarnersaat aammali amiilaarnarnersaat. Una Islandip kitaani kangerlummi nassaaq tassaavoq orpik ujaranngorsimasoq kusanartoq. Nillortinnginnermini ukiunik 12 millioninik pisoqaassuseqarpoq. Reykjavikimut misissugassanngorlugu nassiunneqarpoq. Tassaanerarpaallu orpiit ilaat orperujussuaq ukiut 12 millionit matuma siornagut maani naasimasoq. A sequoia tree, you know, it's California sequoia trees, massive trees. And this used to grow in Iceland 12 million years ago. So. Mamakujuttorutta, saftitussagutta, erruigutta, ila plastikkimik taasagarput inuunitsinni atugareqaarput. Naak immaqa tamanna ulluinnarni eqqarsaatigineq ajoraluaripput. Plastic Not So Fantastic, tassa Facebookimi qupperneq inunnit ukunanit pilersinneqarpoq. Tassani anguniarneqarluni plastik atornaveersaarneqarnissaanik qaamarsaaneq. Plastik tamaavik ajortuunngilaq. Ataasiaannaruna atortakkat uagut, føler jeg, uagut imaattornerup sissueqquunnarigut, uggornarnermut immamut pissappata. Taavalu tamaavik sinerissami najugaqarluta. Immamut pissappata ukiorparparpassuit arrortinniartussaagamik pinngortitap arrortinnginneranilu nerisatta imarmiut piniakkatta nerisussaallunikku. Plastic Not So Fantastic januaarip aallartinnerani pilersinneqarpoq. Aallartitsisulli ilimagisimanngikkaluarpaat piffissap taama sivikitsigisup iluani ilaasortat 2500 missaanniittut ilaasortarineqalernissaat. Tannganneq takullugu taama amerlatigisut inuusoqutiginnittut. Nuanneq. Plastic Not So Fantastic pinngortitamut eriaginninnermut qupperniuvoq. Taamaammat soqutigineqarnera nuannaarutigineqaqaaq. Eqqissiallannarluni toqqissiallannarpoq ikinngitsugut pinngortitamik eqqarsartut. Tassami pinngortitamik paarsinissamik eqqarsartut. Nuanneq, tupaallannaq, amerliartuinnavinniarunarput. Aamma immaqa pinngortitamik paaqqinnittut, tassani ilaasortaanngikkaluarlutilluunniit aamma inooriaatsimeereerami. Altså, uanga eqqarsarpunga aanaakkutsinnut apersorutta qanoq iliortarsimanersut. Tassanili aannaakkutta inooriaasaaneereerami pinngortitamik paarsineq, piniakkamik atorluaaneq. Inooriaasitsinneereerpoq, taamaallaanuna una inooriaaseq nutaajunerusoq, mingutsitsinerusoq. Qupperneq una qanoq atoqqiisoqarsinnaaneranik siunnersuutinik aallerfigineqarsinnaavoq. Assersuutigalugu suut plastikiunngitsut atorneqarsinnaaneranik imaluunniit qanoq atoqqiisoqarsinnaaneranik siunnersuutinik imaqarluarluni. Imminut ilikkarfigisinnaagatta Nuummi immaqa engangsik eqqarsaatigineruagut, sineriammi immaqa inooriaasaaneereerpoq eqqarsaatiginikuunngisatsinnik. Taava imminut aallerfigisinnaaniassagatta. Kissaatiginarpoq aamma taamaammat tamarmik, sumiikkaluaruilluunniit periarfissaavoq ilaasortaanissat, Københavnimiittorpassuaqarpugut Kalaallit Nunaannikut ilaasortaasut aamma siunnersuillattaartut. Så kissaatiginarpoq tamatta imminut ilikkarfigissasugut tigulaarinnissasugut. Arlaat aamma siunnersuutigereerpaat gruppimi imaattoq. Nittartakkamik uani suut pisiarineqarsinnaasut. Taava tassa aamma soorunalumi, pisiniarfinni nunatsinniinnaanngitsut kisianni aamma soorlu internettikkut pisiniartoqarsinnaagami. Kisianni naluara misissorluarnikuunngilakka qanoq akisutiginersut imaluunniit tamakkualu. Kisianni periarfissaapput aamma taakkua. Nuannequtaa tassani aamma uanga gruppimi aatsaat malugilerpara taamakkuninnga aamma pisiassaqartoq. Plastic Not So Fantasticimi aallartitsisut Pipaluk Lynge Rasmussen kiisalu Gitte Titussen Facebookimi quppernermi kisiat suliaqarnianngillat. Massakkut suliniutigaarput pisiniarfinnuinnaanngitsoq kisianni aamma suliffeqarfinnut allanut arlaannik allagaqarniarluta, plastikki tassami killilersoriartuaarniarlugu atorneqarnera. Kisianni aamma misissoqqaarusupparput imaattoq. Oqaannarusunngilagut plastikki atorunnaarsiuk. Aamma imaasiorusukkatta, siunnersuuteqarusukkatta, aajuku allat periarfissat. Taamaammat massakkut misissueqqaarujoorpugut, suunuku allat periarfissaasut, plastikkiunngikkaluartoq, pitsaanerusinnaasut. Pappilissat, ja, bambus. Assigiinngitsorpassuit. Imaluunniit arrortissinnaasut plastikkit isikkullit, ila. Pisiniarfiinnaannginnamik, aamma suliffeqarfippassuit, tassa plastikki atortorujussuugamikku. Aammami eqqarsaatigigaanni plastikki akikitsunnguuvoq suliarissallugu. Qanorluunniit aamma tassa sananeqarsinnaavoq. Taamaammat atorneqartorujussuugami. Taava kisianni allannguuteqanngikkutta, iliuuseqanngikkutta, taamatut ingerlarujuinnassagatta. Taava tassa taamaammat aamma suliffeqarfinnut tulluussinnaagami taamatut allagaqarutta. Islandimiut taamaattussaannartut isigisaat nunani allani takornariat Islandimi alutorisaat amerlapput. Imerkissartoq arsarnerillu tamakku ilagaat. Islandip kangiani kinisimaartarfiit nutaanersaannik sanasoqarpoq. Uullerip tasiata sinaani Víkimi kinisimaartarfiit. Siunertaavorlu aasaru juulip aallaqqaataani ammarneqassasut. Taamaalilluni sumiiffimmi tassani ukiut 20-t matuma siornagut isumassarsiaq taamanikkut akisuallaartutut nalilerneqartoq piviusunngortussanngorpoq. Taamanikkummi 50 millioninik islandermiut koruuniinik akeqartussaatinneqarmat akisugineqarpoq. Piffiilli nutaanngorsimapput. Ukiut tallimat matuma siornagut maani illoqarfimmi aallarnisaasut 1999-imiit pisimasut oqaluuseraat. Isumassarsiarlu ullumikkut takusinnaasatsitut piviusunngortinnialerpaat. Takornariat kangiani angalasut piumasaat naammassiniarlugit. Tassalu takuniarluarneqartussaq amigaatigisimaqisarput. Taamaalillutik tikeraat sivisunerusumik maaniillutik. Kinisimaartarfiullunilu nalunnguarfiussaaq pitsaalluartoq Blue Lagoonitut ittoq. Maannami Húsavíkimi imaani naluttarfik pilersinneqarsimavoq. Taamaaliornikkut nunanit allani takornariat pinngortitamiinnissaminnik piumasaasa ilaat naammassineqassaaq nalunnguartarfinnit nalinginnaasunit pitsaanerusumillutik. Miðar þá, þú veist, að því að veita flotta og faglega búningsaðstöðu og, hérna, Allarluinnaassaarmi illutaqartussaagami pitsaasunik atisaajartarfeqarluni, illup iluaniit kinisimaarsinnaalluni nalunnguarfimmukarluni, tatsimilu nalunnguarluni. Taamaaliornikkut aamma itsaq oqaluttuarisaanermut uteqqittoqarluni, soorlu ukiukkut sikungaangat kissartup anianeratigut sikunngitsortaani kinisimaarluni. Og þá förum við aftur í söguna sem að bara er hérna miklu lengra aftur í tímann en ég var að tala um áðan, heldur bara þegar að vatnið var að leggja hérna í gamla daga og þá Sooq sikunngitsoortoqartarnersoq eqqoriarneqartarsimavoq, oqaluttuarpassuuppullu, soorlu uumasorujussuaqarsimasoq sikumik aatsitsisartumik. Til alls konar þjóðsögur um einhverjar kynjaverur og, hérna, hvort Lagarfljótsormurinn kæmist hérna í undirgöngum yfir, hérna, frá Lagarfljótinu, sko, og bryti ísinn. En svo kom Sikusanngginneranullu peqqutaasoq paasineqarpoq, tassalu tatsip naqqaniit imeq kissartoq anialluni, kingornami taanna atorlugu nunap immikkoortua kiassarneqalerpoq, Egilsstaðimilu nukissiorfik piviusunngorluni. Vögbarð isumassarsiatut puilasimavoq. Sem sprettur upp úr vökvanum. Náttúrulega Austurland og þetta svæði okkar. Tassa Islandip kangia orpippassuaqarfiuvoq. Maaniippullu orpiit Lærkit, aajunalu Qammarsuaq. Suliarineralu imaannaanngissimaqaaq. Panerserlugu uninngatittarlugu, orpiillu atorlugit iluseqarpoq. Suliarineralu sivisusimaqaaq. Tassalu maani pigisatsinnut eqqaasitsinerit ilaat. Þessum bolavegg, hann kemur svona frábærlega út og mun svona kynna, eða svona gefa í skyn, þú veist, þetta, halda áfram að ýta undir það sem við höfum á svæðinu okkar. Í aðgangsmiðanum þínum, þegar þú ferð ofan í, þá gefst þér kostur á að fá, sem sagt, bara ókeypis drykk, sem er, hérna, Isilernermi akiliutip iluani imeruersaateqarpoq, imeq kissartoq maani maqineqartoq, nunap naasuinik nammineq toqqakkanik akulik, imerlu 75 graadiuvoq. Á svæðinu sem að þú bara velur þér í þinn bolla og svo færðu þetta 75 gráðu heitt vatn beint í bollann þinn. Tiiliorlunga. Þú býrð þér í rauninni til. Aap. Torrak. Og svo vissulega verður, ætlum við líka að koma til móts við þá sem Kissartuutikkusukkaanni aamma nillorsikkamik pisinnaassaatit. Allanillu imeruersaateqassalluni tamarmilli imermit kissartumit aallaaveqassapput. Láta brugga fyrir okkur. Assersuutigalugu imeq kissartoq atorlugu aamma immiortitsivugut. Ussersimavarpullu soorunamilu taaguutigissavaa Vögvi imerpalasoq. Taannalu Nalunnguarfimmi illullu iluani imerneqarsinnaassaaq, assigiinngitsunillu akoqassaaq, mamassaqaaq. Og, hérna, og hvort sem hann verður svo kryddaður með byggi úr Vallanesi eða sítrónumelissu, gæti bara vel verið, en, hérna, lokaafurð verður pottþétt mjög bragðgóð. Þannig að allt í rauninni sem við gerum, reynum við eftir fremsta megni að nýta af svæðinu. Þú veist, hvort sem það er þá Oqartoqarsinnaassaaq sumiiffiup pissarititai suulluunniit atorluarniarsaraavut illup iluani naasut allallu. Pingaaruteqartumik inissisimassallutik soorunami aamma skyr allarpassuillu maani nammineq piliavut. Og eins er náttúrulega meiri framleiðsla, það er skyr og ýmislegt framleiðsla á fjóshorninu sem við erum bara að púsla saman að reyna að klára svona heildar, sem sagt, konseptið okkar sem snýr þá að afurðum í héraði. Workbars tassaalersinnaapput ukioq kaajallallugu Islandip kangiani kajungerineqarnerpaat, aningaasaliissutit tamarmik uteqqikkumaartut, aningaasaliisut upperilluinnarpaat, nunallu immikkoortuata piorsarneranik nukittorsaataassallutik. Á ýmsan hátt. Sko, mín skoðun er, að þetta sé ekki síðri staður á veturna. Þú veist, hugsið ykkur hérna, að vera hérna úti í heitum laugum í Isumaqarpunga ingammik ukiuunerani alutornassasoq takorlooriartigumi ukiukkut tikusimatillugu qeqqinnaani nalunnguarluni. Misigitinniagarput taamaappoq. Ferðamenn að sumri til, en Soorunami aasaanerani takornariat amerlanerusarput. Siunertaqarpummi ukioq kaajallallugu sammineqarsinnaasunik pilersitsinissaq. Taamaalillutik takornariat maanngarlutik. Ukiuuppat aasaappalluunniit maanilu sukisaarsarlutik. Það er ofboðslega margt í boði á svæðinu okkar, en gott að hafa svona ákveðin Nunap immikkoortuani sammisassarpassuaqarpoq. Aalajangersimasumilli kajungerisaqarneq nuannerpoq. Nunap immikkoortuaniinnermi sorpassuarnik misigisaqarsinnaalluni. Allanut tuniluutissaaq nunap immikkoortuata takornariaqarnikkut allatigullu ineriartorneranut iluaqutaasumik. Suliffissaqartitsilluassasorlu ilimagaara. Maaniinnaanngitsoq aamma sumiiffinni qanittuni allani. Jákvæð áhrif á, í svona miklu stærra samhengi. Susoqaraluarpalluunniit sumiikkaluaraanniluunniillu sila oqaluuserineqartuaannartarpoq. Piffissallu imaalinerani oqallisaasoq tassaavoq Aput. Silarput nuannarivissarpara, apilluni issileraangat nuna. Apilluni issileraangat nuna pinngitsoorneqarsinnaanngilluinnartut tassaapput nivattut aputaajaasullu. Ilaatigut apinerulluinnaraangat angummanniavissortarpugut. Tassami Juaavaraq nivattartoqatinilu angummanniavissornissaminnut pissutissaqarput. Nuummi qulisimassaaq nittaattarluni. Nuummi erseqqarissaaq kingusinnerusukkulli nuissarlunilu nittaalaarsinnaassaaq. Nuummi qulisimassaaq nittaattarluni. Apilluarsimariaraangallu Kommuneqarfik Sermersuumi nivattartut piffinni assigiinngitsuni nivatassaaleqineq ajorput. Innuttaasullu maavaliorpallaannginniassammata nivattut ulapittarput. Soorlu meeqqeriviit ornittakkallu allat aamma sullinneqartartut aamma isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu. Ullaaq manna aallartippunga pingaatsiarnera peqqutaalluni isaariaannaat. Taava naammassereeriaratsigit massakkut qimaaffissiat allallu isumagissagut. Kisianni una ullaaq aallarniutit nivataagami apeqqereeriarmat maannakkut nivaqqeqqaavallaannassavarput. Taava kisianni qimaaffissiartut ilanngutissavagut soorunami. Aamma aputaajaassuit ullaaralaakkut nalunaaqutaq tallimanut amerlasuullu suli sinngunneranni aallartarput. Ullaakkut aqqusineq pingaartinnerusutut pingaartitaralugu inissisimateriarlugu. Aqqusineq piareerluariarutsigu. Aqqusineq ammareerpat parkerertarfiit aqqusineeqqat tigooqqartarpagut aputaajarlugit. Tamakkua piareeriarlugit ullup ingerlanerani torersaarujoortarpugut ullaarnganni aputaajakkagut aqqusernup sinaaniittut kussernup akianut iginniarsarisarlutigit. Innuttaasummi angallatilersinnagit aqquserngit aputaajareersimasussaapput. Innuttaasut ilaa suliartortussaapput, immaqaluunniit ilai napparsimavinnukassapput, aqqusineq ammatipparput apisimatillugu. Ullormiillu ullormut qanoq apisimatiginera apeqqutaalluinnartarpoq. Ullaakkut suliartorutta aalajangertarparput holdit marlunngoriasaassanerlugit. Holdi aappaa ullaap tungaanut sulisut, holdi aappaa ualikkut unnukkut sulisut. Qanoq apitiginersoq apeqqutaatittarparput tamanna. Apilluaraagatta holdi marlunngoriasaartarpugut. Aputaajaassuseq ullaap tungaani ullukkut ualikkut unnukkullu aputaajaassuseq. Nivattut uterfigeqqilaariartigit. Apummik nivannermik sungiusimasaqartuulluni nivatassap aamma qanoq ittuunera nalunnginneqarluartarpoq. Qasunarnerpaasarpoq. Issilluinnartumik apigaluttuinnaraangami. Apu oqitsuaraaraasarami. Taava oqitsuaraagami. Blokkiliariuminaal-, qanoq. Ilivitsukkuutaartumik piiaruminaannerusarami. Taamaasilluni qalusisaqattaarnerit amerlanerulertarput. Apu isigutagaangami piiaruminarnerpaasarpoq. Blokkiliaralugu piiarlugu. Soorlu. Ingerlaarsornarnerusarpugut. Nivannermi. Maani sungiusimasaqarluta. Naqqaluunniimmi aamma masakkami. Nivattuullunimita silassaq qanoq neriuuteqarfigineqarpa? Inuit oqartarnerat immaqa oqaannaruma assigiinnarlugu silarsuaq kisimi naalagaavoq. Alla, uu. Silami aqutsisuusinnaanngilagut. Silami aqutsisuuniarutta. Isumassaqartinngilara. Sialleruni siallerumaarpoq. Naalagaagaluarutta silami qanoq pikkunaatigissagaluarnerpoq. Tamakkuupput avannamut sanilitsinnit takutissinnaasagut. Þetta var það sem okkur langaði að sýna ykkur í þættinum í dag og svo langar mig að þakka þér mjög vel fyrir að koma í heimsókn til okkar. Ilissilu qujanarujussuaq nuanneqaaq tikillusi imaallaat aamma naapilaarpassi. Takuss. Bless.